Jæja Óskar, fjögur sigur á huganum í síðasta leik. Innkastasæti tryggt. Hvernig er tilfinningin? Hún er bara hrikalega góð. Þetta er svo sem eitthvað sem við erum búin að vera með í svona einhvern veginn í höfðinu frá því að við byrjuðum í október síðasta ári og þetta er bara dásamlegt að tryggja þetta hérna fyrir framan. Frábæra áhorfendur með mikið á Gróttum, eru unga stráka og sem eru búin að leggja mikið á sig, þannig að það er bara hrikalega ljúk tilfinning. Ertu ánægður með spilamennsku þinna manna í dag? Nei, ég var þannig með ekki. Við vorum mjög lélegir í fyrri hálfleik og ég vil segja betur fyrir einhvern veginn komst ekki inn í hálfleik með forystu. En síðan í seinni hálfleik fannst mér þetta aldrei vera spurning og þannig að þetta var kaflaskiptur leikur og ég er svo sem held að taugarnar hafi kannski aðeins verið að stríða okkur í fyrri hálfleik. Heimtu marga vítaspyrnur í dag? Hvernig varst þetta dómgæslan? Æ, hún var bara fín maður. Þetta er bara ágætt, þú veist. Auðvitað er það bara þannig þegar menn fallin í teig, þú veist, það reyna allir allt, þú veist, það reyna allir einhvern veginn að hafa áhrif og byggjum eitthvað og stundum missa dómarar að hlutum og stundum er það hárrétt og ég er ekki neitt aðstættis að meta hvort þetta hafi verið, hvort við höfum átt að fá sjö vítaspyrnur eða enga, sko. Eins og ég segi innkastasætið að næsta tímabili, verður þú áfram í lið? Það bendir allt til þess, maður svo sem, en jú, það bendir allt til þess. Takk fyrir.